Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapattha pūjayantu. Sīvalissa nāma therena mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indadevo sabrahmakā, manussa puriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idaṃ me pūjitaṃ tesi mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhave bhave. Tavarukkhe devamittā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapattha pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandiṭṭhena jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalissa ရှင်သီဝလိဟု အမည်ကျော်လတ် မထေးမြတ်သည်။ Mahānāmaṃ မဟာနာမော မြတ်စွာဘုရား etaṃ tathā သည် ကြီးမားထင်ပေါ် အမည်ရှိတော်မူ၏။ Sabbalābhaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူ သုံးပုံသူတို့ ကြည်ဖြူဆက်ကပ်လုံးစုံသော လာဘ်ဟူသမျှသည် bhavissati အေးချမ်းခြင်းစေ ဖြစ်ပေလိမ့်သတည်း။